Lino yonroi makkokkoangnge, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga jama-jamanna lino? Sibuk. Iyako okkoki lino, Pak, tette kesibukan. Iyako kesibukatta matteru-teru meta turusiang, uppanna paja. Iyako kesibukatta matteru-teru, jama-jamatta matteru-teru meta turusia jame, Pak. Kapan waktu bertemu dengan Allah? Nasaba de'gaga tau ko lino, Pak, de'gaga jama-jamanna. De'gaga tau ko lino, de'gaga kesibukanna. Engka to makkeda, engka ustaz to matinro, muasegga tania jama-jamang ko to matinro, tau apa rakate? Iye, Pak. Jadi jangan pernah mengatasnamakan karena kesibukan engkau sibuk, engkau tidak mampu beribadah kepada Allah. Aja tale alasa, Pak, mareppa ladde'ka, gangkanna de ulle massempajang. De ulle massempajang, mareppa ladde'ka. Niga to makkeda, to sogi mo pale. Manengka to sogi tuli makkeda, mareppaka, mareppaka. Seharusna to kasi-asi mi wedding mareppa ladde'ka, de ulle massempajang, de ulle mabbere jama, mareppa ladde'ka sappa waramparang para wedding ubaja cicilakku. Iyaro tosi mattingka bolana, maggigireng otona, egana agaganna tuli makkeda mopi, mareppaka, itauwa apa rakate. He, manengka je tuli mareppa mana? Betul atau tidak? Seharusna, Pak, tau kasi-asi mi wedding male alasang ro mareppaka. Manengka je iko pede mega waramparammu pede mareppako. Oh, tania waramparang reppaiko. Magi jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kurang sukkuruki. Nasaba tau kurang sukkuru e, namo maega fakkita mata lino, Pak. Ko kurang sukkuru i tau de to nangka genne ri sesena. Tapi namo jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cedde pakkita mata lino tapi maraja sukkuru i tau e, insya Allah tuli genne ri sesena, Pak. Iyako jama-jamatta, Pak, terus terang, tuli melo tala alasang. Kira-kira kapan waktu bertemu dengan Allah? Na degaga pajana jama-jamangnge, Pak. Lettupi mate napaja. Matepi napaja jama-jamangnge, Pak. Jadi seharusnya apa yang harus kita lakukan? Seharusnya idi istir i jama-jamatta. Aja na idi na me nastir jama-jamatta. Nasaba iyako jama-jamatta mestirki matteru-teru, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin engka tau, Pak, mappamula moto pole ko tinrona lettu matinro paimeng. Yang penting waramparang mona lellu matteru-teru, kalamanna de nassempajang. Rigau, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi na Puang Allah Ta'ala tetto yonroi mappasanre, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, karena segala kegiatan manusia disaksikan oleh Allah. Deceng mannessa tajama, Pak, naita Puang Allah Ta'ala, apalaginna ko ja memenna. Makanya barang siapa yang melakukan kebaikan di dunia, meskipun kebaikan itu kecil di pandangan orang, bahkan mupegau iro decengnge, Pak, na de nangka ko tauwe, karena masussa tu makkokkoe, Pak. Iyako deceng tajama, jangan harap melo maneng toi mappoji ko idi, belum tentu, jamaah. Musti engka pro dan kontra, Bapak Ibu. Tidak selamanya ko deceng ijama melo mappoji maneng toi ko idi, Pak. Makanya dengan harapan ko Puang Allah Ta'ala tonroi mappasanre, iyako deceng tajama, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, de'gaga tau mitaki, de'gaga CCTV mitaki, de'gaga rupa tau mangkai decetta. Yang penting deceng tajama, jangan khawatir, ada Raqibun wa Atidun yang senantiasa melihat apa yang kita perbuat dalam kehidupan ini. Jadi jangan pernah merasa kendor melakukan kebaikan. Jangan pernah merasa kendor melakukan kebaikan ketika tidak ada orang yang melihatmu. Ingat, Allah tidak pernah lihat, menyaksikan apa yang diperbuat hambanya di dunia. Begitupun sebaliknya, jangan pernah engkau merasa bebas karena engkau terbebas dari penglihatan manusia. Jangan pernah engkau merasa bebas ketika engkau melakukan keburukan di dunia. De'gaga CCTV mitaki. De'gaga rupa tau mitaki. Engkau terbebas, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jangan pernah merasa bebas. Kenapa? Ada Raqibun juga wa Atidun yang senantiasa melihat apa yang kita kerjakan dalam kehidupan kita, Pak. Deceng ijama naitaki Puang Allah Ta'ala, apalagi nako ja. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Barang siapa yang melakukan kebaikan, sekecil zarrah pun kebaikan itu, khairan yara, ingat, pasti Allah akan membalas kebaikan itu. Ayatnya Allah tidak sampai di situ, Pak. Allah sambung, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara." Tapi barang siapa yang melakukan keburukan, melakukan dosa, melakukan kemaksiatan, meskipun sekecil zarrah pun keburukan yang kita lakukan, syarran yara, wedding jaji iyanaro jae mancaji malapetaka passessa ri srimunrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi jangan, Pak. Iya ko Puang Allah Ta'ala tonroi mappasanre, Puang Allah Ta'ala tonroi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, insya Allah. Ada orang yang melihatmu beribadah sama dengan tidak ada orang yang melihatmu beribadah. Tapi ketika kita selalu bertuhankan pujian dari orang lain, pujian dari orang makhluk, maka yakin dan percaya tu maderri engka tau, Pak. Iya ko tania Puang Allah Ta'ala nonroi mappasanre, iya ko mega tau kanja pagaroko'na sempajanna, kanja pasuju'na sempajanna, kanja pai'tidalna sempajanna. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ko Puang Allah Ta'ala tonroi mappasanre, mega tau de'gaga tau pada-pada mui. Akan tetapi, ketika pujian makhluk, jamaah, iyanatu maderri, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya ko mega tau kanja paga ittidalna. Sisenna, jamaah yang dimuliakan, de'gaga tau mita, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, assalamualaikum. Namuji alena, heran to maneng kaji tappa mabbere selleng kaji, tauwa parakate. Muji alena, heran to. Kenapa, Pak? Karena bukan Allah tempat bersandar kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Allah selalu lihat kita, Pak. Puraga tangkalinga, Pak, alebbirenna Puang Allah Ta'ala, onro lebbina Puang Allah Ta'ala, de'gaga mallinrung ri sesena. Jadi ko deceng ijama, jangan khawatir, Allah lihat kita. Allah tak pernah tidur. Iyaro Puang Allah Ta'ala naita bere-bere bolongnge mallaleng ri yase'na batu bolongnge ri wenni petta kape'e. Iyaro Puang Allah Ta'ala naita bere-bere bolongnge mallaleng ri yase'na batu bolongnge ri wenni petta kape'e. Bettuanna, iyako bere-bere biccu mabolong naita Puang Allah Ta'ala mallaleng ri yase'na batu bolongnge, naita Puang Allah Ta'ala ri wenni petta kape'e, tanpa cahaya naita Puang Allah Ta'ala, kira-kira tegaki maraja nidi rupa tauwe, Pak? Na bere-berewe. Allah. Sekecil itu Allah lihat. Apalaginna idi rupa tauwe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jangan pernah merasa bebas ketika engkau melakukan keburukan, tidak ada yang melihatmu. Ada Rakibun wa Atid. Kapan catatan Rakib dan Atid itu diperlukan oleh Allah? Di saat nanti di Yaumil Mahsyar. Hari di mana matahari tinggal satu jengkal di kepala kita. Sijakka mani matanna essoe. Bahkan ada yang mengatakan satu hasta, sisikku mani matanna essoe. Yang jelas, waktu itu di Yaumil Mahsyar, macawe ladde'ni matanna essoe, Pak. Tidak ada orang yang mampu bertahan kecuali pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya mataharinya dekat, Pak. Tania bahwa matahari macawe. Nanti di situlah akan diperlihatkan seluruh syutinganta, videota, wettutta tuo ko lino, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka pau mau tau matu ko padang mahsyar, Pak. Tattunru matteru-teru, de naulle makkai ulunna nataro siri. Nasaba wettunna naperhatikang syutinganna tuo ko lino, Allah, adorakangemi pale tuli ujama matteru-teru. Dosami pale tuli ujama matteru-teru. Cawe'na paga pale masiji'e ko bola-bolaku tuli bang lima wettu. Manengka madede ulo mabbere jama ko masiji'e. Teppe. Makkeda gurutta namo mabbali bolaki masiji'e ko de matto gaga teppe, Pak, mabbali bola bawammi tu. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Lino yonroi makkokkoangnge, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga jama-jamanna lino? Sibuk. Iyako okkoki lino, Pak, tette kesibukan. Iyako kesibukatta matteru-teru meta turusiang, uppanna paja. Iyako kesibukatta matteru-teru, jama-jamatta matteru-teru meta turusia jame, Pak. Kapan waktu bertemu dengan Allah? Nasaba de'gaga tau ko lino, Pak, de'gaga jama-jamanna. De'gaga tau ko lino, de'gaga kesibukanna. Engka to makkeda, engka ustaz to matinro, muasegga tania jama-jamakko to matinro, tau apa rakate? Iye, Pak. Jadi jangan pernah mengatasnamakan karena kesibukan engkau sibuk, engkau tidak mampu beribadah kepada Allah. Aja tale alasa, Pak, mareppa ladde'ka, gangkanna de ulle massempajang. De ulle massempajang, mareppa ladde'ka, niga to makkeda, to sogi mo pale. Manengka to sogi tuli makkeda mareppaka, mareppaka. Seharusna to kasi-asi mi wedding mareppa ladde'ka, de ulle lo massempajang, de ulle mabbere jama, mareppa ladde'ka sappa waramparang para wedding ubaja cicilakku. Iyaro tosi mattingka bolana, majjijireng otona, egana agaganna tuli makkeda mopi, mareppaka itauwa parakate. He, manengka je tuli mareppa mana? Betul atau tidak? Seharusna, Pak, tau kasi-asi mi wedding male alasang ro mareppaka. Manengka je iko pede mega waramparammu pede mareppako. Oh, tania waramparang reppaiko. Magi jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kurang sukkuruki. Nasaba tau kurang sukkuru e, namo maega fakkita mata lino, Pak. Ko kurang sukkuru i tau de to nangka nagenna ri sesena. Tapi namo jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cedde pakkita mata lino tapi maraja sukkuru i tau e, insya Allah tuli genna ri sesena, Pak. Iyako jama-jamatta, Pak, terus terang, tuli melo tala alasang kira-kira kapan waktu bertemu dengan Allah. Na degaga pajana jama-jamangnge, Pak. Lettupi mate napaja. Matepi napaja jama-jamangnge, Pak. Jadi seharusnya apa yang harus kita lakukan? Seharusnya idi istir i jama-jamatta. Aja na idi name nastir jama-jamatta. Nasaba iyako jama-jamatta mestirki matteru-teru, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin engka tau, Pak, mappammula moto pole ko tinrona lettu matinro paimeng. Yang penting waramparang mona lellu matteru-teru, kalamanna de nassempajang. Betul atau tidak? Itu, Bapak. Pengaruhnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, Pak, jangan sampai kita terlalu tergiur dengan kehidupan ini, padahal Allah sudah sampaikan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bahwa apa yang kamu punya, maddekke iko alemu, naitai mata ulu, nangkalingi docculi, kau bisa pegang apapun itu. Ingat, semua titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, yang namanya titipan, titipang. Aga je yaseng titipang? Titipang bawang mi. Yasengnge titipang, Pak, engka matu nengka nalai titipanna Puang Allah Ta'ala. Iyako baja sangadie Puang Allah Ta'ala melo malai titipanna, maka tak satu pun kehebatan di dunia yang mampu menghalangi Allah. Yasengnge titipang, Pak, natitipkanmi Puang Allah Ta'ala. Apa yang ada di bumi dan apa yang ada di langit, semua dalam genggaman Allah. Dan hanya titipan Allah. Ko Puang Allah Ta'ala melo malai agaga natitipkangngi Puang Allah Ta'ala ko lalenna atuo-tuongeng linota, maka tak satu pun kehebatan di dunia yang mampu membendung kemauan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada, Bapak Ibu. Namo maga egana waramparatta. Tidak ada bisa menghadap kepada Allah, Pak. Waramparang ko mateki baja sangadebu, sicappa kanuku loto, de'gaga agaga napasilemmekekki tauwe. Jangangka waramparatta, Pak. Isi bukutta lagi ko pole mate-mateta, nalegga itu nappaki dalemme. Isi bukutta, niga me pake isi bukutta, namaka kebbong. Isi bukutta lagi, Pak, ko pole mate-mateta, nalegga itu nappaki nalemme. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Allah sudah sampaikan apa yang kami ciptakan. Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Onro lengngo'na ibu maccio. Batena Puang Allah Ta'ala mapparingerrang, aja mutakkalupa. Sappa sawaramparang, silakan cari harta, Pak. De' to naciangngi Puang Allah Ta'ala sappa waramparangngi. Sappa moki waramparang, tapi aja nasaba waramparang nassabari mutakkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba waramparang musappa, iye, waramparang tasappa, aga kira-kira tapake sappa waramparang, Pak? Kesehatan tapake. Na iyaro kesehatangnge pole pegi? Pole okko Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyaro tasappae pole pegi? Okko mato Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man 'alaiha fan. Kullu, semua yang kami ciptakan, kata Allah, fan, akan binasa. akan hancur, cappu, lebur. Tidak ada yang kekal abadi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, wa yabqa, hanya satu yang kekal abadi, wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, hanyalah kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang mengatakan wajhu, wajah yang kau sujudkan di hadapan Allah, maksudnya pakkasiwiammu mupake mangolo ko Puang Allah Ta'ala, yaitu dan tidak akan pernah hancur. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka nikmat apa lagi yang engkau akan dustakan? Tabe takode-kode ka matu, Pak, di, karena ada matu acaranya, Pak, di, pemberian. Biasanya selalu memang saya dikasih di malam terakhir. Malam terakhir biasa toni takkalupa paja, kode-kode mokki. Tabe, Pak, panitia. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apalagi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batena deh, Puang Allah Ta'ala panyameng-nyamekki, Pak. Iyaro Puang Allah Ta'ala batena panyameng-nyamekki, de yulle rekengngi pappinyamenna. De yulle rekengngi pappinyamenna. Tapi de nengka nasuroki Puang Allah Ta'ala majai pappinyamenna. Bennengngi nasuroki Puang Allah Ta'ala majai sininna pappinyamenna, aga me takkamajareng. Aga me takkamajareng. Iyako tasuroi anakta lao melli golla, Bu, aga tarengngi? Dui. Mannessa dui. Makkeda gurutta, iyatona tu bedana teppe sibawa waramparang. Iyakko waramparang wedding bage-bagengeng, wedding iwariska ko ananae. Iyakko engka to sogi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, to sogi lima anakna, insya Allah sininna anakna lolongeng maneng percika waramparang. Magai wedding mattoi wariska riasengnge waramparang. Iyaro tu bedana yasengnge teppe, iya tosi yasengnge teppe, de nawedding iwariskang. Iyakko waramparang sogi tomatoanna, insya Allah sogi anakna wedding runtu waramparang. Tapi yasengnge teppe, passempajang tomatoanna, belum tentu passempajang anakna. Nasaba de nawedding iwariskang riasengnge teppe, de nawedding yabbage-bagengeng. Benneng yabbage-bagengeng, Pak, we, de nagale masigi'e. Apa engka tau koe, seddi tomatoa, 12 anakna. Na bage-bage manenni, lo manenni mabbere jama, tapi belum tentu. Riasengnge, okkoni terbukti, Pak, apatiroangngi tania pabbere tolino, naiyakia simata-mata pabbere pole ku Puang Allah Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Hai Muhammad, engkau tidak mampu memberikan petunjuk kepada siapa yang kau kehendaki, walakinnallaha yahdi man yasha. Akan tetapi Allah yang memberikan petunjuk, yahdi man yasha, kepada siapa yang dikehendaki. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ka makkutana je, Bu, Ibu, Ibu, siagani je Muharram wenni? Soe? Hah? Lima. Magaga moro bateta sambuti Muharram kemarin? Alhamdulillah, tasukkuru mangkalingi Bapak Ibu yang dimuliakan. Tapi melo ka makkutana, tega kira-kira maroa 1 Muharram na 1 Januari? Manengka macawaki? Namu anak-anak, Pak. Saya pernah kumpul-kumpul seorang anak-anak di situ, makkadaka, "Nak, engka duiku 50 sebbu, nae. Niga mulle bali pakkutanaku?" Kada, "Agiro, Pak Ustaz?" Kadaka, "50 sebbu." Kada, "Tonga ga, Pak Ustaz?" Kadaka, "Tonga." Makkabitang manenni melo makkai limanna, natahang lalo limanna, kada, "Iya apa nasi, iya apa?" Kadaka, "Angkalinga moi je lo pakkutanaku, Nak, niga missengi, Nak, apa itu 1 Muharram?" Iyaro melo makkai limanna nonno. Ternyata de nissengi aga yaseng 1 Muharram. Jaji makkadaka, "De gaga jawab, Nak, upatamai paimeng dui e." De na berlaku, na melo sika makkutana makkokkoe, aga yaseng 1 Januari? Nakka mana limanna kada, aga yaseng 1 Januari kada, asetta mattahun baru itu, Pak. Itu apa kata? 1 Januari nisseng, 1 Muharram de nissengi. Dan begitu, Pak. Dan bukan hanya sekadar anak-anak yang tidak paham. Terkadang orang tua juga, Pak. Mega de nissengi aga yaseng 1 Muharram, jamaah. Padahal itulah tahun baru kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pantas, Bapak Ibu, iyaro musibah demi musibah Allah turunkan kepada kita. Talliwani makkokkoangnge, Pak. Dosa saat ini, Bapak Ibu, terang-terangan sudah terjadi. Riolo, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, susah sekali kita dapat kabar, jamaah, bahwa ada orang tua memperkosa anaknya. Ada anak memperkosa orang tuanya. Banyak terjadi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini musibah demi musibah, Pak. Tapi ingat, de napanonnoi Puang Allah Ta'ala paccallanna ri seddie kampong, ko de'gaga nagelli Puang Allah Ta'ala katu. Yang jelas engka eppa agaga nakiri Puang Allah Ta'ala, inilah yang akan menjadi pembahasan saya sedikit, Pak. Engka eppa agaga nakiri Puang Allah Ta'ala, yakko iyaro agagae nakiri Puang Allah Ta'ala, cappu tongeng rupa tauwe. Iyetona eppa e, Pak, semua manusia butuhkan yang empat ini. Tapi kapang iye eppa e nakiri Puang Allah Ta'ala, paccappui rupa tauwe, cappu tongekki. Iyanatu nakkeda madari tau kada, "We, tuli naujiki ji Puang Allah Ta'ala." Maji mukkeda tuli naujiki, nauji, tania amma nauji, paccalla kammana. Tuli uji, uji, uji. Masih terngiang di pemikiran kita, Pak, bagaimana Aceh dilanda dengan tsunami. Bagaimana Palu dilanda dengan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, gempa bumi dan tsunami. Masamba, kapal selam tenggelam, mallepponi kappala'e, agapi? Anak-anak diperkosa, tomatoa diperkosa anakna, anak-anak mappattarungkuangngi tomatoanna, tauwa parakate. Ini musibah, Pak. Jangan sampai makkokkoangngi makkedaki, naujiki je Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai tania ujiang. Jangan sampai nacallani Puang Allah Ta'ala, Pak. Nasaba engka eppa iya agagae, Pak. Yakko Puang Allah Ta'ala mi kiringngi sebagai paccalla, cappu tongekki. Apa itu? Yang pertama, tanah. Iyaro tanae, Pak, sabbara irita deh. Sabbara. Mulejja'i, musujuki, disujuki, yang motoroki, yang ngotoi, sabbara. Tapi iyatu tanae, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko melo'i napakedo Puang Allah Ta'ala, namo maga loppona bangunangnge, ambruk rata dengan tanah. Coba buka, Pak, buka di YouTube kembali apa yang terjadi di Palu waktu itu. Daratan, daratan mengalir seperti air, setelah itu ditenggelamkan. Engka tower yase'na, engka pong aju-kaju, engka bola yase'na, mengalir seperti air. Niga pakedero, Pak? Puang Allah Ta'ala. Setelah itu ditenggelamkan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tanah itu sabbara, Pak. Tapi kapang tanae nakiri Puang Allah Ta'ala napakedo bawang cedde. Makkeda tanae, "Puang, arekka ising untuk pakedo aleku cedde." Magi melo kedo, talliwa-liwa laddani batena rupa tau pegau dosa makkokkoe yase'ku e. Riolo, Pak, semua orang punya dosa. Tapi apa bedanya dulu orang melakukan dosa dengan saat ini? Riolo toe, Pak, iye, engka memang sariaseng minung ko wenni, apalagi pabbottingengngi, minung mato kapang riolo toe, Pak, di? Minung mato. Tapi bedana riolo minung tauwe, Pak. Riolo, iye, di, yakko melo minung tauwe, iye, nasappa mo ronro mapettang-pettangngi. Nauno lampue, lao ko sideppe'na pong ottie. Iya makkokkoangngi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, di bawah lampu yang sangat terang, diedar minuman, jamaah yang dimuliakan, seakan-akan kita tidak punya malu di hadapan Allah. Bukan hanya itu, Pak, banyak sekali dosa yang sudah terang-terangan saat ini. Bahkan mega je makkokkoangngi, Pak, engka dosa napegau tauwe malah nala kebanggaan mani namannessa dosa je. Nala kebanggaan mani namannessa dosa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pantas ko Puang Allah Ta'ala mi pakedo tanae, cappu tongekki. Satu. Yang kedua, agaga maderri nakiri Puang Allah Ta'ala paccappui rupa tauwe, ya yang kedua iyanaritu api. Iye api, ya jamaah, semua orang butuh api. Makkunrai melo mannasu butuh api. Bapak e melo mallas butuh api. Engka pappelo butuh api. Butuh semua api. Tapi kapang iyaro apie, Pak, nakiri Puang Allah Ta'ala paccappui rupa tauwe, cappu tongekki. Biasaki mita tau engka egana, egana galoppona waramparanna tappa nacecce bawang apie Puang Allah Ta'ala katu ambruk rata cappu menjadi debu. Bolana maloppo cappu silalona, Pak. Api. Cappu. Engka tau melo malleppa tauwe, naperbanyak agaganna ko pasae. Puang Allah Ta'ala melo kiring apie, campa bawang katu, cappu maneng. Engka to makkeda, "We, pura apu kaje'na. Passadia barang, modalakku de pada lisu aja pikkiriki bola Puang Allah Ta'ala mi paccappui. Na tadi iya anummu itu." Betul atau tidak? Batena Puang Allah Ta'ala, jamaah ini muliakan. Jadi ko api nakiring Puang Allah Ta'ala ko lino, Pak, paccappuki, cappu tongaki. Tiga, agaga maderri nakiring Puang Allah Ta'ala paccappui rupa tauwe, jamaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu angin, wai, air dulu. Iyaro waiye, Pak, dibutuhkan. Semua orang butuhkan air. Tania bawang rupa tau butuhkan wai, namo pong aju-kaju butuh air untuk hidup. Onro dibutuhkanna waiye, ye, maccaramai ustaz e juga butuh air. Aja ga tersinggung kamu, kamu. Kamu, de tomi hawinu ko maccarama ka. Bettuanna, semua butuh air, Pak. Bahkan namo de to manre yang penting minum oki, jamaah dimuliakan oleh Allah. Air itu lembut. Tapi kapang waiye nakiring Puang Allah Ta'ala paccappui rupa tauwe, cappu tongaki, Pak. Magi nangka wae menre sampai 7 meter, 10 meter, dihamparkan ke daratan, loppona bolana, ambruk rata dengan tanah, jamaah ini dimuliakan oleh Allah. Niga pakedoi, namakaro waiye rupa bu. Wae malemma je waiye. Tapi ko Puang Allah Ta'ala melo pakedoi, Pak, paccappui rupa tauwe, cappu tongaki. Wai. Siaga ni? Tanah, api, wai. Yang terakhir, agaga maderri nakiring Puang Allah Ta'ala paccappui rupa tauwe, iyana maderri mappattakenjenna ladde, Pak Bu. Angin. Magi na mappattakenjenna riasengngi angin, nasaba de nerite tappana. Maga warnana. De nerita je de. Tapi iyakko engkaki pas angin nakennaki irasa. De nerita tappana. De risengngi maga bentukna. Tapi ko nakiringi Puang Allah Ta'ala angingnge paccappui rupa tauwe, Pak. Ingat saudara-saudara kita yang ada di wettu'e. Okko mopa Sengkang monro ro wettue, jamaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naita, Pak, we, jokkaki okkoro, ternyata, Pak, tania tianna, aju loppo tianna. Bola seppu, Pak, terangkat, jamaah ini dimuliakan oleh Allah. Kapasnya bagaikan kapas itu, Pak, Bu. Senna toi luttu, jamaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nakkoro na de nairita angingnge? Puang Allah Ta'ala mi pakedoi. Seddi bawang, Pak, aga nakiring Puang Allah Ta'ala paccappuki rupa tauwe, jamaah ini dimuliakan. Sebenarnya itu teguran dari Allah, undangan, laono mai muroko. Laono mai musuju, tapi kecongkakan dan kesombongan manusia saat ini, Bapak Ibu. Nasenni alena sogi, nasenni alena matanre pangka jabatanna. Pede iwereng ujian, pede iwereng paccalla ko Puang Allah Ta'ala, nasenni heba alena. Padahal pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala. Kafu tu makkeda, "We, aga si ustaz je tu makaladde tedde batena mabbicara." Dena matedde, idi de je cia mainga. Betul atau tidak? Kayaknya idi makkeda-kedai. Ustaz sida ko maccarame nasa tuli na becci. De je na tettoki ko tujunna becci na kennaki. Makkomiro sitongenna, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, dan parelluki memang makkeda gurutta, iyako meloko tahangi paccallanna Puang Allah Ta'ala nonno, seddi. Ancaji tomatoa manekki. Aga yaseng ancaji tomatoaki, namapute ni janggokku, de'ni gaga isikku, belum tentu. Yang dimaksud gurutta ancaji tomatoaki, bettuanna aga sipa'na tomatoae, akkamparekki. Namo mapute janggotta ku diri topa tuli meyampareng, tania tu naseng tomatoa naseng ero tujunna ini. Bettuanna amaccaki makkampareng. Naparelluki memang makkampareng makkokkoe pae. Nasaba iyako deto makkampareng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyako napanonnoi Puang Allah Ta'ala paccallanna, tania bawang alena to pegau'i dosa nakenna, tapi namo idi passafari nakenna to. Massapurata ko Puang Allah Ta'ala mi panonnoi, massapurata. Biasa ki natoa bere-bere, Pak. Biasa. Biasa, teberkerumu koro. Siaga bere-bere toaki? Siaga? Ciddi. Dua ciddi. Siaga tauno? De taseppuru bawangngi, talallalo api, tala minyak tanah, tatunui. Padahal ciddi mi pegau, makko matoi di pae. Iyako dena gaga makkokkoe saling siparingerangi makkeda, "Toje tu ustaz si makaladde tedde batena mabbicara, tuli deje pa aga sigunana masselleki ko deto sipainga." Maka silakan, Pak, de marigaga to makkampareng nasaba ko Puang Allah Taala me panonno i paccallanna tania bawang alena nakenna. Namo idi pabbere jamae passempajangngi nakenna manetto. Irisseng, Pak, de gaga tau ko lino de gaga dosana. Betul? Kullu bani Adam khatta'un. Semua anak cucu Adam khatta'un. Semua punya dosa, semua punya kesalahan. Wa khaira khatta', ye, dan sebaik-baik orang yang melakukan dosa, at-tawwabun, mereka orang yang pandai bertaubat kepada Allah. Bettuanna ye, Pak, iparingerangiki makkoe, aja mo tappa langsung macai, tania bawang idi nakenna, nakenna manekki nasaba engka maneng moje dosa. Engka maneng dosa jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Cuma yakko mei tajeng aleta makkeda, "Iyapa wassempajang, Ustaz, polepi macenningngi," uppanna pole. "Iyapa wassempajang iya, Ustaz, makanja'pi ampeku," uppanna makanja. Aja tatajeng aleta makkeda polepi macenningngi, maga nako pai engka. De gaga ro macenningngi tappa pai engka. Mejapu tu tau makkoro, Pak, makkeda nanu na Ustaz. Taroni. De to massempajang yang penting makanja'ki lokko padatta rupa tau. Salah toi. Salah to prinsipta. Namo de to massempajang yang penting makanja'ki lokko padatta rupa tau. Iyanaro salai. Atau sebaliknya, "Ustaz, taroka passempajang ladde, taro ria de gaga tau bali sipoji." Onro to nappa sulapa, kampo pura maneng newa massasa, tua parakate. Iye, Pak. Musti pakessingi manengi jamaah. Nasaba tabe, Pak, terus terang makkessi tongenna he. Ai, astagfirullah. Iya, waktu. Tadampengakka karena engka mopa acara jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menanti penyerahan ini. Melo ma makkeda, Bu, Pak, engka tu masalah matu. Beda tu masalahna ri lino sibawa masalah ri akhirat matu. Yakko engka masalahta ko lino masija selesai, mega mopa wedding bantuki. Wedding mopa to sibantu ko lino. Tapi ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala, yakko engka masalahta sibawa Puang Allah Ta'ala, de siseng-siseng gaga wedding tulukki sangadinna Puang Allah Ta'ala. Dan jangan harap melokki nabati-batina tulung Puang Allah Ta'ala ri seri munrinna, yakko okko memeng ni lino, de to nengka tabati-batingi Puang Allah Ta'ala. Idi namissengngi Bapak Ibu. Billahi taufiqi wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.